Cleachtadh, Mícheál seo a rís ó Déanaigí, Tásúla go gúis ar fád cumad slán sa bhaile. Tá man seo a rís libh chun roinnt Scileanna Peile le Cleachtadh libh. So, sér dul wen chun na 5 drill na seo dhéanamh ná. Gáilíoráid Peile an áir seo, muna bhfuil gáilíoráid Peile goibh, slár ceann amháin, an darna rud bhfuil ag tastáil ná. Baile, agus an tríú rud ná gléis cosúla fón nó tablet chun taifidí dhéanamh ar féin, agus na taifidí sin seol ar ráid chuing ag Déanaigí ar siomh na Facebook nó Instagram. So, tugadh amach lom aniu agus déanamh roinnt Cleachtadh. Má sibh. Cleachtadh, so don cé drill tá chun forbairt dhéanamh a drill ar inimar an teachtaireacht, agus is unan sin agus figúra 8 i gcuine an mala, ach an unad pás á lábha tá chun kick pass dhéanamh aniu. So, mar na géan leis an teachtaireacht, seasmuid hartar 2 méadar ón mala, crummid sios go híseal, tugadh an líoráid lena lábh deas, isteach idir na cusa, ar lábh clé, isteach idir na cusa, an sin leagam an líoráid leis an lábh deas ar na cus deas, an sin a rís, lábh deas idir na cusa, lábh clé idir na cusa, an is an áir seo lábh clé, cus clé, agus sin é. So déanamh taifidar ar féin, cé bhéad is féidir libh se áil 60 second. Á sibh. Cleachtadh, so den dar drill aniu, a rís is forbairt ar inimar ón teachtaireacht agus is é sin kick pass i gcuine an balla. Ach den áir seo, mu chuir béim ar deach cleachtas, cus clé, lábh clé, cus deas, lábh deas agus mid a kick-á. Sin fáil go gáilíoráid i tastáil. Muna bhfuil gáilíoráid is ceartlóir ach bhí cinnte an lábh clé úsáid chun kick clé agus an lábh deas úsáid chun kick deas. So seasmuid hartar 2 méadar ón balla, kick clé, kick deas. Cé bhéad is féidir libh se áil 60 second. Má sibh. Má sibh a Cleachtadh, so don tríú drill aniu, seans go mébid ábharíonn meabhránach in iad, tuis go bhfuil go leor tiompa timpeall a gceist, ach tá sé anmháit a Cleachtadh fricin iad. Mar is ódaobh Scileanna Peile, ní bhíonn tú riamh sucr, bhíonn fricin iad a gcónaí ann mar le cad a hárlíonn sa cluiche. So don drill seo, bimid a rís 2 méadar ón balla, agus bimid déanamh pásáil lábha leis an ngá lábh agus ag tiontú timpeall chun fricin iad dhéanamh. So déanamh sampla scopian seo, so don siad íseal, pásáil lábha grá mala, tiontú timpeall, pásáil lábha grá mala, tiontú timpeall.
So then with sin gur seaca second agus cóirh céh cín is féad libh seá. Má sibh. Ar fád a cháde. Tásúla an gúis có mé ráhan céine a bhfuilm se in díag an siútú háart ar fáidir sin rinnemer sa trí drill ach tá nach mór ann. Don carú drill aniu tá chun ferbertéanamh ar drill a rinnemer an teachtain Cleachtadh agus is unan sin agus an rit éonar nó an solo. So an ahrú an teachtain Cleachtadh ná bhfuil mud chun gáíir de úsáid má suirda bhfuil gáíráid agah agus tá mud chun béimechar a deachleachtas agus is unan sin ná cos clé leis an lámh clé agus cos jazz leis an lámh jazz. So don drill seo dar nóí tá gáíir ag tastáil má suirda go gáíir agah agus tá mud chun detonator le amach ar gá cóin súla bhágah sé hain. So tá chun siúl tríd go siúpi ónas go feicisih chuna sé dhéanamh. Now, déan tafadar of hain agus feic available si bhan aná seaca second. Má sibh. Ar fád a cháde tá mud nach mór ann. Seo hí an cúgu drill agus an drill Déanaigí dhéanamh inniu agus tá mud chun gacúd a thógáil le chéile ónas go méid tíirseach tar éis an ceann seo i dhéanamh. Go búnasach tá mud chun rit éonar dhéanamh agus puchas suas an talamh dhéanamh I drill amháin. So tá gá marc ar tastal thart ar 2 méadar 10 ón na chéile agus freisin tá mud chun léir ríis chun líráid a fiocas suas ceart ó talamh. So an meach go raibh mise chun léir le fiocas suas ná chun dhéanamh as the lábha. So chum cusaháin taobh leis an líróid, crumm sios, denm le lábha agus kicálam an líróid isteach san sin agus tógam isteach san 8 ónas go méid sealamh ceart go méir. So déanam mé siúl sciupi tríd ónas go bhecinn chuna sé dhéanamh. Right sios an líróid. Anis, Déanaigí sin ar Lán Lewis agus déan tafadar of hain feic céh éidir dhéanamh siad I seaca second. Má sibh.
Bei house fád a gáde má sibh. Sin dearan na cuaig drill le Peile weimse inniu. Tá súlagam go bhaint ar fád sulta asú. Mar dúirt mé, tá mar gurí mhórnéireachtaí a eáil. So be cinnte taifidí aanamh ar féin, agus na físeán a cheolarráid cuaing ag glár na Gael ar siomh na Facebook agus Instagram. Be mé raisliamh an teachtain se cuaing na níos mó drill na Peile dhéanamh libh, so bígaí a cleachta. Go dtí an céad uair eile weimse, fáin sláán agus fáin sáile. Slán a gcuibh.